Dokąd iść? Gdzie szukać? Gdzie ją znajdę? Motywacja, inspiracja, wiarę, nadzieję, sens. Jedyne, co wiem o sobie i o świecie, to jest moja przeszłość. Dzieje chwilowej ulgi, zaznaczone piętnem codzienności, które w koło odtwarzam w chwili obecnej. Przyszłość to jest moje teraz. Przeszłość jest moim teraz. Teraz jest tym, gdzie nie ma ja, we mnie, a ja się rozpływa i niczego nie oczekuję. Niczego nie wiem, choć myśli przepływają z jednego i tworzą jedno wyobrażenie świata, którym jestem. I nie jestem. Tajemnica to przepływanie z chwili na chwilę. Pola znaczeń, słów, chwilowych wyobrażeń. Wszystko jest we mnie. Świat rodzi się we mnie. Wszystko we mnie powstaje i we mnie się rozpuszcza. Nie nadążam za tempem życia współczesnego rozwoju technologicznego. Sądzę, że wielu z nas czuje to samo. Pragnę być i oddychać tylko. W moim ciele spełnia się istnienie całego wszechświata. Już niczego więcej nie chcę i nie pragnę. Znów czuję się jak dziecko, zagubione we śnie i jednocześnie odnalezione w sobie. Trochę pomieszane, choć przytomne. Przerażone na samą myśl o niedoskonałości świata. I uspokajające się chwili słuchania szumu życia. Najlepiej jest słuchać się fal. Nie przynoszą żadnych rad, lecz ulgę. Nie bądź miękki, nie bądź słaby. Nie płacz, nie użalaj się nad sobą i losem, nie rozpamiętuj tamtych chwil. Zamilcz, nie istnij, nie bądź. Kto powiedział, że życie musi iść po prostej linii, w ściśle kontrolowanym kierunku? Jest tak wiele rzeczy do odkrycia, tajemnic do zgłębienia. Nikt nie może wiedzieć wszystkiego, niczego nie możemy być pewni na 100%. Może to, że coś nie wydarza się natychmiast, jak o to poprosimy, nie oznacza, że kosmos nie słyszy i nie zapamiętuje naszych życzeń. I nawet gdy mam umysł pełen dwuznaczności, nic mnie nie powstrzyma, by popływać w sprzecznościach. A gdy ktoś mi powie, że mam się zmienić, a na tą chwilę nie będę tego czuć, spojrzę mu w oczy i się uśmiechnę, zadając pytanie, w jaką grasz teraz grę? To nie moja wina, mówi wiatr. Proszę Boga o odrobinę woli, czyli samego siebie we mnie samym, wiedząc, że już nic i nikt mnie dłużej tak nie zadowoli, jak prawda we mnie, której szukałem. I choć ją znalazłem, to i tak szukam dalej. To w naturze ludzkiej leży czuć. Inaczej w pustce wisisz jak sam trup. Nigdzie nie ma nic, świat już umarł. Wyszedłeś z iluzji. Idź tam. Żegnam siebie, jakim byłem. Trzymając w rękach bilety do nieba, choć w każdej chwili mogę uczynić z niego piekło, wiedząc i widząc, że inaczej nie potrafię na ten moment. I przejdę się drogą prostą. W radości, smutku, poczuciu przemijalności, tak jak lubię najbardziej. Prosząc szeptem, wzdychając do egzystencji, do muzyki, do miłości, do wiecznej drogi jedności, bo jedna jest, choć w wielu oczach się przegląda. Zawsze mogę zamilczeć i też będzie dobrze. Tajemnica wszechświata jest o wiele większa niż nasze rozumy, a kosmos wcale nie ma obowiązku, by wytłumaczyć nam wszystko. Kiedy kochamy coś naprawdę mocno, jesteśmy w stanie zaryzykować za to naprawdę wiele. Cierpliwość, gdy nie jesteśmy czegoś pewni natychmiast. Pokora, bo jesteśmy gotowi się stale uczyć. Mądrość, bo wiemy, że nasze istnienie jest czymś większym
łączącym serce każdego z nas. Na pewnym polu nigdy nie poznamy wszystkich odpowiedzi. I tak wiem, powtarzam się. Powtarzam się, aby upewnić samego siebie w tym, kim jestem i co widzę, co czuję. I mam nadzieję, że w pewien sposób dotknę tej części ciebie, która pragnie usłyszeć te słowa tak samo jak i ja tego pragnę. To, co się rodzi z miłości, należy tylko do miłości i nie jest w stanie być zrozumiane przez nic innego. I wiem, że w pełni nigdy tego nie zrozumiem, choć pomaga mi, gdy traktuję słowa i rozum jak muzykę, a nie przymus do trzymania się racji, jako narzędzie budowania pomostu między tym, co nieznane i znane, tym, co było między nami i tym, co się dopiero wydarzy. I nawet jeśli nie jestem wszystkiego pewien, nic mnie nie powstrzyma przed tym, aby włożyć w to pasję, miłość, piękno, zachwyt i podarować to Tobie dla tajemnicy, którą odkrywam każdego dnia, co ma wyraz tajemniczości, sensualnej wrażliwości, choć jest w nas wszystkich tak samo obecna, co z ducha pochodzi, do ducha wraca. Przeszłość, którą wspominam, to ta w objęciach mych ramion, co wzdycha i nie opuszcza mnie nigdy jak gwiazda polarna, na którą spoglądam każdej nocy. I gdy zamykam oczy, to wiem, że tam jest. Niech będzie. Na wieczność.